underneath. And one of them needs a little long beam. And the cylinder core's getting more out of helium. See what it really did. Dat was een pas op toe, maar de bal aan het hoofd kon het niks. Ik heb ze niet tegen het hoofd kunnen. Even afzien van de ledlamp. Zijn het baas die zijn jalkin oli se tavolank kuskil keskel. Ze zei kunnagi isa ütselt siia pandud. Väga hea. Teeme augud. 1, 2, 3. Ja on ruumi küll. Siukse kuppi telega laseme siin oled augud. Vajame kuskilt saada trelli. Nii. Trelli leidus. Vaatame, kas mis asi õnnestub. See tuleb siit ennistada võtta korraks. Teeme umbes nagu siia peidla, kus saaks hea panna peidla. Aga siit siia oma. Nii, vähem soa tuleks, oma aga tolmu. Viimu vett, mõlma mitte ole. Tallin palavista ottaa siellä kuvalle vielä. Katsun metsä ja. Ui. Oppa olemas. No ja. Kolme testimme. Vähän natukkaan suuhun. Aisa auk. Nii. Ja kolme auku. Aps, esimene olemas. Väike teist. Vähä ja. Niinku valatud. On tükki üle vann, ma saan siis kätte. Hea. Kõrvale üle. See riski taha püsida kinni. Saps, kõik olemas. Oleks võinud võtta 2-3 mõive siia. Aga ei. Läks ühe nihu. 3 minutit, siia saab USB veel üks. Või siis panen kohta alus siia. Ma ei peaks liian, mis ma sinna panen. Ma midagi panen. Minutit paika. Vaidan sinne alle. Ei ole probleemi. Ma ei... Ja hästi sovivad. Natuke... Natuke... Liga lödigi. Võiks olla vähe kõvemini, aga enne vähendamist. Võiks see panna täpi liimi vahele.
kuigi tutti cittadini modesti. Allora, no. Senza lavorati. Grazie, vola. Otsemaks. Selle veel siit ära. Ma nii kui päris. Saan hea, et panna. Klõps, klõps. Tuleb põlema, tuleb kustu. Ma võtan, et sulle lähen tiinredam. Pole hullu. Ja tuleks vaja saada. Tuli uhved siit üles poole. Tegame üle augu siia taha poole. Saab siit siia lülitite poole. Seda on küll vaja, seda küll on vaja. Nii, kus me siia saame? Kaardime teist ära. Ma mõndin neid vaja ei ole. Vaatame, siin on see laadur juba. Mis küll siin tagal on lähevad. Kaks siia kinni. Siia, siia. Siit kaudu. Peenikene reiga. Ma siit tuleks nüüd üks juhe eemalda. Kas neid ei ole siia nii palju vaja? Kas nüüd siin lähevad? Nii, sai vähe nüüd eemaldatud neid juhtmeid. Tagant ära võetud. Siit on ennem jooksid. Läheksid sinna taha. Aga nüüd jäi mul üle kaks juhet. Üks pikem, üks lühem. Pikaga mul tekis kohe idee. Selle ma saan siia istma alla panna. Siin on kaks lisaventilatsiooni. Tuulikud ehk vendikad lisatud. Seda näete, mille jaoks nad seal on. See on soojendussüsteemi jaoks ise leiutatud. Seda näeb teises videos. Ja ilmselt saan selle ära kasutada siia alla. Ei pea hakkama eraldi juhet vedama. Tuleb ainult vaadata, et kus ta siit läheb kappi tagant. Kui ta sinna kuskil läheb, on väga hea. Siis on mul ainult vaja vedada sealt. No nüüd, ei zoomi jälle ära. Nad juhtmed on vaja siis saada. Kuidagi kokku selle juhtmega. Siin ma saan ära kasutada. Ühe juhtme ma vean siit kõrvalt august. Sealt kõrvalt august. Ülesse. Nande lülitite jaoks. Mis tuleb LED valale. Nii. Tame nüüd siit siis sisse. Saame tuli juhtmest ülesse. Peaks saama. Ruumine on. Mis sa paitasid? No ei ole juhtmetele. Lisaatsioon on parasti. Aga tuli läbi. Ei ole vaja lisaauku teha. Nii kui sa valgegi. See jätad tagavaraks ja kuskile. See ei kassa sinna olla. Seda olla tuleks vaja. See on teine projekt. Tähes vada seisid kavalat ülesse. Aega. Hakkab looma. Sõlme. Aga jah. Sükkene
valgust ka. Lambi olema. Nii. Sealt siis on. See valge on selle USB laadurile. Siin on. Siia tuleb ka mingi asi. Näed on siin näpp. Ja selle musta juhtme kasutan siia. Noile 3 lülititele. Ja siis LED-valo, mis siin taga. Ja kui hästi siin näha on. Siin taga jooksud siin 3-värviline LED-valo. Punane, roheline, sinine. Ja siis need erinevad põlema panna koos. Saab erinevad valgusid põhiliselt ikka. Kollase ja lilla. Siukene projekt, eks ma sinna nüüd ühendan ära. Olen lülitid paika. Siia tuleb siis kunagi teha mingi väike kodelo. Aga see on juba ise küsimus, seda vist ei viitsi hakkad tegema. Aga ma ühendan. Et siis sai valmis lõpuks mul see projekt. Enam ei riipu siin need juhtmeid igasuguseid nagu vanasti. Ilus vaade aknast. Lülitid paigal. Siin saab vahetada ise neid värve, nii kus tahad. Kõik järjest kinni. Roheline, punane. Segame siinist, segame rohelist. Paned kuidas tahad värve. Siia auku lisasin siis, mis sai alguse valesti. Siin on mingi metall ees, ma ei tea, eks ma siia nuputanud midagi. Siin on sigaret ja süütaja, siit panna juhme, ops, läpaka laadija. Kus ta mul siin on, ops. Siis see võige mugav. Ops, läpakas töötab. Aga juhtmed siis nagu oli, siit vedasin sisse. Sigaretti süütajasse, siit kogu lemmiga edasi. No ei lülititele. Klõp. Leidi valgust tuleb tagant sisse. Ja jookseb siin lülititesse. Siuke pisike projekt. Ja siia oleks siis plaanis panna kunagi. Äkki siuke sähkokapike teha, siis siia vaja veel siuke lüliti kuhugi panna. See päikese paneeli juhtimiskeskus oleks ka plaanis nagu siia ette panna. Saaks ära ka need lollid juhtmed siit. Ops. Soojendus. Diesel soojendus juhtimiskeskus. Selle saab ka panna. Sinna. Jälle juhtmed vähemaks. Ja oleks väga hea. Aga mitme kuu projekt on tehtud. Juhtmed on kadunud, mis rippusid kuude kaupa siin. Kindlasti paljud küsivad, et miks. Miks ei ostnud kohe valmis uhked sellest puldist vahetatavat värvidega süsteemi. Aga vastus on, see oleks olnud liiga lihtne variant. Siuke putitamine on palju parem. Aga järgmiste videodini siukene see tuli. Heippa!